estoy feliz de verlos a ustedes y les enseño a hacer slime con silicona. Espero que les guste y nos vemos en el video. Bye. Y nuestros materiales son esto, que es detergente líquido. Si tú no tienes detergente líquido, digo que con detergente en polvo lo disuelvas bien en agua. Esto, que es silicona líquida, no caliente por si acaso, no la que viene. La caliente es la que viene en tubitos, ¿ok? Necesitamos un pote o cualquiera de estos, cualquiera. Y una cuchara de estas bien hermosas, bien preciosas. Entonces, lo que tendrás que hacer es, en tu potecito, ve que no tienes nada, tienes que asegurarte que no tengas nada, vas a... ¿Por qué tengo limón? Ay, qué sencillo, ¿no? Ya, ¡boom! Se cayó el teléfono. Por si acaso no lo estoy haciendo en el aire, lo estoy haciendo. Aquí entonces tenemos ya nuestro pote con... Utiliza la cámara ya estabilizada. Entonces vas a ocupar tu bote. Le vas a colocar tu detergente líquido. Lo vas a batir muy, pero demasiadamente bien. Me cayó la cámara, como siempre. Hace me tinté el dedo en el cole, así que yo tengo que estar aquí. Mi hermano está viendo videos, así que va a haber un poquito de ruido primero, pero le estoy diciendo que baje un poquito. Entonces, tenemos lo que es la madre. Haciendo pero ya. Y después, ustedes debemos utilizar estas cositas, no se ve bien, son los que van dentro de los lápices en cripto o lápices. Son estos lápices que son como plumón de pizarra, pero más delgaditos. Y aquí está. Y estas yo los utilizo cuando están a punto de acabarse. Los exprimo mucho y los echo a los experimentos. Entonces yo le echo mis experimentos aquí. Después de mucho rato bateando hice un corte y volví, te quedará algo así, miren.
Yupi, se queda muy bien. Me gusta mucho cómo quedó. Espero que les haya gustado el video de hoy y que les vaya muy bien. Y ojalá que lo intenten en sus casas. Bye bye, que les vaya bien. Ah, y una cosa, esto no se come, obviamente. El tonto que vaya a comérselo no se come.